Kasus obat batuk sirup beracun. Disusun oleh Muhammad Zidanul Hakim 220002-4299. Kronologi kasus sirup batuk beracun di Indonesia bermula pada pertengahan tahun 2022 ketika sejumlah rumah sakit mulai melaporkan lonjakan kasus gagal ginjal akut misterius pada anak-anak. Kondisi ini menarik perhatian publik karena pola penyakit yang tidak lazim, menyerang balita secara tiba-tiba, dan seringkali berujung pada kematian hanya dalam hitungan hari. Kementerian Kesehatan RI bersama Ikatan Dokter Anak Indonesia (TIDAI) mulai melakukan investigasi lebih dalam setelah jumlah kasus terus meningkat secara signifikan di berbagai daerah. Berdasarkan temuan awal, sebagian besar anak-anak yang terkena dampak sebelumnya mengonsumsi obat sirup yang umum digunakan untuk meredakan batuk, demam, dan flu. Kecurigaan mengarah pada kemungkinan cemaran zat kimia berbahaya dalam obat-obatan. Setelah dilakukan pengujian laboratorium mendalam, Badan Pengawas Obat dan Makanan (BPOM) menemukan bahwa beberapa produk obat sirup mengandung senyawa berbahaya seperti ethylene glycol (EG) dan diethylene glycol (D) dalam kadar yang melebihi ambang batas aman. Senyawa ini diketahui bersifat toksik dan dapat merusak fungsi ginjal secara cepat, terutama pada anak-anak yang memiliki metabolisme lebih rentan. Penemuan ini kemudian menjadi titik awal dari terbongkarnya skandal besar dalam dunia farmasi. Indonesia yang mengguncang kepercayaan masyarakat terhadap keamanan obat, khususnya produk yang dikonsumsi oleh anak-anak. Investigasi terhadap kasus sirup batuk beracun dimulai setelah lonjakan kasus gagal ginjal akut misterius pada anak-anak tercatat secara nasional. Pada pertengahan tahun ke-2022, Kementerian Kesehatan RI bekerja sama dengan Ikatan Dokter Anak Indonesia (ID) segera membentuk tim untuk menelusuri penyebab pasti dari kasus ini. Awalnya, penyebabnya diduga berasal dari infeksi virus atau penyakit sistemik lain. Namun setelah berbagai tes laboratorium dilakukan, dugaan tersebut tidak terbukti. Fokus penyelidikan kemudian bergeser ke obat-obatan yang dikonsumsi oleh pasien, terutama sirup obat batuk, demam, dan pilek yang diberikan sebelum anak-anak mengalami gejala gagal ginjal. Sampel obat yang dikonsumsi korban lalu diuji di laboratorium, dan hasilnya menunjukkan adanya kandungan ethylene glycol (EG) dan diethylene glycol (DEG), dua senyawa kimia yang sangat beracun dan seharusnya tidak ditemukan dalam obat-obatan, apalagi dalam produk anak-anak. Temuan ini dikonfirmasi oleh BPOM yang segera melakukan penelusuran terhadap rantai pasok bahan baku dan proses produksi obat. Investigasi lebih lanjut menemukan bahwa bahan baku yang digunakan oleh beberapa produsen obat berasal dari distributor kimia yang tidak memiliki sertifikasi farmasi. Produsen, dalam hal ini PT Avi Pharma, dan pemasok bahan baku seperti CV Samudra Chemical diduga lalai dalam melakukan pengujian bahan baku dan kontrol mutu. Fakta-fakta ini memperkuat dugaan bahwa ada kelalaian sistematis dalam pengawasan mutu obat, baik di tingkat produsen, pemasok, maupun lembaga pengawas negara yang semuanya berperan dalam terbentuknya tragedi ini. Dampak dari kasus sirup batuk beracun ini sangat luas dan multidimensi, mencakup aspek kesehatan, psikologis, sosial, ekonomi, hingga hukum. Dari sisi kesehatan, kasus ini mengakibatkan lebih dari 200 anak meninggal dunia dan ratusan lainnya mengalami gangguan ginjal permanen, termasuk ketergantungan seumur hidup pada terapi cuci darah. Kejadian ini tidak hanya menyebabkan duka mendalam bagi keluarga korban, tetapi juga trauma psikologis jangka panjang, terutama bagi orang tua yang merasa kehilangan secara tiba-tiba akibat produk yang seharusnya aman. Kasus ini mengguncang kepercayaan publik terhadap industri farmasi nasional dan lembaga pengawas seperti BPOM. Banyak masyarakat menjadi was-was dan enggan memberikan obat sirup kepada anak-anak mereka, bahkan terhadap produk yang dinyatakan aman. Dari sisi ekonomi, industri farmasi mengalami kerugian besar akibat penarikan produk massal, pemusnahan obat, dan penurunan kepercayaan konsumen. Apotek dan fasilitas kesehatan juga terdampak karena terjadinya pembatasan distribusi dan penjualan obat sirup anak. Sementara itu, secara hukum, kasus ini memicu gugatan pidana dan perdata terhadap produsen dan pemasok bahan baku, serta menjadi sorotan tajam terhadap lemahnya sistem pengawasan obat di Indonesia. Masyarakat menilai bahwa sanksi yang dijatuhkan masih belum sebanding dengan kerugian dan penderitaan yang dialami para korban. Seluruh rangkaian dampak ini menunjukkan bahwa kelalaian dalam pengawasan mutu obat tidak hanya menjadi masalah teknis, tetapi juga tragedi kemanusiaan yang membawa konsekuensi serius bagi negara. Produk yang terlibat dalam kasus sirup batuk beracun ini sebagian besar merupakan obat sirup yang umum digunakan untuk mengatasi gejala batuk, pilek, dan demam pada anak-anak. Berdasarkan hasil investigasi dan uji laboratorium yang dilakukan oleh Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM, sejumlah produk sirup yang diproduksi oleh PT Avi Pharma dinyatakan mengandung cemaran ethylene glycol (EG) dan diethylene glycol (DEG) melebihi ambang batas aman. Zat-zat ini diduga berasal dari bahan pelarut propilen glikol yang digunakan dalam formulasi obat, namun ternyata tercemar oleh senyawa kimia berbahaya tersebut. Selain itu, bahan baku yang digunakan oleh produsen obat diperoleh dari CV Samudra Chemical, sebuah perusahaan distributor bahan kimia
yang diketahui tidak memiliki izin sebagai pemasok bahan farmasi. Produk-produk yang terkontaminasi ini tidak hanya dijual di wilayah Jabodetabek, tetapi juga tersebar di berbagai daerah di Indonesia, sehingga dampaknya menjadi sangat luas. Setelah hasil pengujian diumumkan, BPOM segera merilis daftar produk yang ditarik dari peredaran dan melarang sementara penggunaan seluruh jenis sirup anak hingga dinyatakan aman. Tindakan ini merupakan bagian dari upaya pencegahan lanjutan agar kasus serupa tidak terulang. Namun juga menimbulkan keresahan publik karena banyak masyarakat merasa bingung dan khawatir terhadap keabsahan obat Obeitin yang sudah beredar. Dasar hukum yang dilanggar. Dalam kasus sirup batuk beracun ini, terdapat sejumlah dasar hukum yang dilanggar baik oleh produsen maupun pemasok bahan baku yang secara langsung maupun tidak langsung menyebabkan kerugian serius bagi konsumen, khususnya anak-anak. Pertama, pelanggaran terhadap Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1999 tentang perlindungan konsumen, khususnya pasal 8 yang melarang pelaku usaha memproduksi dan atau memperdagangkan barang yang tidak memenuhi atau tidak sesuai dengan standar yang dipersyaratkan. Sirup obat yang mengandung etilen glikol IJ dan dietilen glikol D dalam kadar berbahaya jelas tidak memenuhi standar keamanan produk. Kedua, terdapat pelanggaran terhadap Undang-Undang Nomor 36 Tahun 2009 tentang kesehatan yang menggeco kewajiban produsen farmasi untuk menjamin mutu, keamanan, dan khasiat obat sebelum dipasarkan kepada masyarakat. Ketiga, secara pidana, perbuatan ini dapat dikenakan sanksi berdasarkan pasal 359 dan 360 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana KUHP karena kelalaian yang menyebabkan luka berat, bahkan kematian. Selain itu, jika ditemukan adanya unsur penipuan atau pemalsuan bahan, Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2016 tentang merek dan indikasi geografis juga dapat diterapkan apabila label produk tidak mencantumkan informasi yang benar dan menyesatkan. Pelanggaran-pelanggaran ini menunjukkan bahwa produsen dan pemasok tidak hanya lalai secara administratif, tetapi juga secara hukum, bertanggung jawab atas akibat fatal dari produk yang mereka edarkan ke masyarakat luas. Proses hukum dalam kasus sirup batuk beracun ini melibatkan jalur pidana dan perdata yang ditempuh oleh aparat penegak hukum dan para korban. Setelah hasil investigasi menunjukkan adanya kandungan etilen glikol, IJ, dan dietilen glikol D berbahaya dalam sejumlah produk sirup, aparat kepolisian menetapkan beberapa tersangka, termasuk pemilik CV Samudra Chemical selaku pemasok bahan baku dan pihak dari PT Afi Farma sebagai produsen obat. Dalam proses pidana, pemilik CV Samudra Chemical divonis 9 tahun penjara karena terbukti memasok bahan kimia berbahaya tanpa izin farmasi yang sah. Sementara itu, proses perdata diajukan oleh para keluarga korban ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat dengan tuntutan ganti rugi terhadap kedua perusahaan tersebut. Pada Agustus tahun 2024, Majelis Hakim menyatakan bahwa PT Afi Farma dan CV Samudra Chemical bertanggung jawab secara perdata atas kematian dan kerusakan yang ditimbulkan akibat sirup beracun tersebut. Putusan pengadilan memerintahkan kedua perusahaan untuk membayar ganti rugi sebesar 50 juta rupiah untuk korban meninggal dunia dan 60 juta rupiah untuk korban yang mengalami cacat permanen. Meskipun angka ini jauh lebih kecil dari tuntutan awal yang diajukan para penggugat, banyak keluarga korban menganggap putusan tersebut belum mencerminkan keadilan, mengingat kerugian yang dialami bersifat permanen dan mengubah hidup mereka secara drastis. Proses hukum ini juga menyoroti pentingnya penguatan pengawasan dan penegakan hukum di sektor farmasi, agar kejadian serupa tidak terulang di masa mendatang. Tanggung jawab produsen dan pemasok. Aspek tanggung jawab produsen dan pemasok dalam kasus sirup batuk beracun menjadi fokus utama dalam menelusuri akar kelalaian yang menyebabkan ratusan anak menjadi korban. Sebagai produsen, PT Afi Farma memiliki tanggung jawab hukum dan moral untuk memastikan bahwa setiap produk yang mereka hasilkan telah melalui proses pengujian mutu, keamanan, dan kelayakan konsumsi sesuai dengan standar yang ditetapkan oleh regulasi nasional dan internasional. Namun, dalam kasus ini, Afi Farma dinilai lalai karena tetap menggunakan bahan pelarut yang tidak layak konsumsi tanpa melakukan uji kelayakan menyeluruh terhadap kandungan etilen glikol IJ dan dietilen glikol D di dalamnya. Di sisi lain, CV Samudra Chemical sebagai pemasok bahan baku juga memikul tanggung jawab besar karena telah mendistribusikan zat kimia yang tidak memenuhi standar farmasi, bahkan tanpa izin resmi, untuk digunakan dalam produksi obat manusia. Keduanya dinilai abai terhadap prinsip cohabitation dalam rantai distribusi obat, di mana bahan baku farmasi seharusnya berasal dari sumber yang tersertifikasi dan terverifikasi. Kelalaian bersama ini menunjukkan adanya kegagalan sistemik dalam pengawasan mutu dan keamanan produk obat, serta menandakan lemahnya kontrol internal dalam industri farmasi. Akibat kedua entitas tersebut dinyatakan bertanggung jawab, baik secara pidana maupun perdata atas kerugian yang ditimbulkan, karena telah mengabaikan keselamatan konsumen demi efisiensi atau keuntungan jangka pendek. Dampak sosial dan ekonomi. Dampak sosial dan ekonomi dari kasus sirup batuk beracun ini sangat besar dan meluas, memengaruhi berbagai lapisan masyarakat serta sektor industri kesehatan. Secara sosial,
Tragedi ini menimbulkan trauma mendalam bagi keluarga korban, terutama para orang tua yang kehilangan anak secara tiba-tiba. Akibat konsumsi obat yang seharusnya aman, kepercayaan publik terhadap obat-obatan dalam negeri, khususnya produk sirup anak, menurun drastis. Banyak masyarakat menjadi takut memberikan obat sirup kepada anak-anak mereka, bahkan terhadap produk yang telah dinyatakan aman oleh pemerintah. Ketidakpercayaan ini juga meluas ke lembaga-lembaga pengawas seperti BPOM yang dinilai lamban dan kurang tanggap dalam melakukan pengawasan sebelum kasus ini mencuat. Di sisi ekonomi, industri farmasi nasional mengalami kerugian besar akibat penarikan produk secara massal, pembekuan izin edar, serta turunnya permintaan konsumen. Apotek, distributor, dan rumah sakit juga terdampak karena harus menyortir dan memusnahkan stok produk sirup yang ditarik, serta menanggung kerugian operasional. Selain itu, proses hukum dan kompensasi kepada korban menambah beban keuangan bagi produsen dan pemasok. Kasus ini menjadi bukti bahwa kegagalan dalam menjaga standar keamanan produk tidak hanya berdampak pada kesehatan masyarakat, tetapi juga menimbulkan kerugian ekonomi yang sistemik, serta krisis kepercayaan terhadap sektor kesehatan secara keseluruhan. Tanggapan pemerintah dan BPOM. Tanggapan pemerintah dan BPOM terhadap kasus sirup batuk beracun dilakukan dalam beberapa tahap sebagai bentuk penanganan krisis kesehatan nasional. Setelah lonjakan kasus gagal ginjal akut pada anak-anak teridentifikasi, pada pertengahan 2022, Kementerian Kesehatan Republik Indonesia segera membentuk tim investigasi bersama dengan BPO, IDAI, dan rumah sakit rujukan untuk menelusuri penyebab kematian. Begitu ditemukan bahwa sejumlah sirup obat anak mengandung etilen glikol IJ dan di etilen glikol DEC melebihi batas aman, BPOM langsung mengeluarkan peringatan publik, menarik produk dari pasaran, dan menghentikan sementara distribusi serta penjualan semua jenis sirup obat anak sebagai langkah preventif. Pemerintah juga merilis daftar obat yang aman dikonsumsi dan memperketat izin edar obat sirup melalui pembaruan regulasi dan pengawasan terhadap bahan baku farmasi. Namun demikian, langkah BPOM ini menuai kritik dari masyarakat dan pakar kesehatan karena dinilai terlambat dan reaktif, bukan proaktif. Banyak pihak menilai bahwa tragedi ini seharusnya bisa dicegah apabila pengawasan terhadap rantai pasok bahan baku dan kontrol mutu dilakukan dengan lebih ketat sejak awal. Selain itu, pemerintah melalui Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan, Manusia dan Kebudayaan serta Kemenkes juga menjanjikan pemberian santunan dan dukungan medis bagi korban yang selamat. Meskipun pelaksanaannya masih dipertanyakan oleh keluarga korban, tragedi ini akhirnya mendorong pemerintah untuk merevisi kebijakan pengawasan obat, meningkatkan pengujian terhadap bahan kimia dalam produk farmasi, serta mempercepat digitalisasi sistem pengawasan distribusi obat di Indonesia. Meski langkah-langkah ini patut diapresiasi, masyarakat tetap menuntut adanya akuntabilitas lebih besar dan transparansi dari pemerintah, serta BPOM dalam menjamin keamanan produk farmasi di masa depan. Kelemahan sistem perlindungan konsumen. Kasus sirup batuk beracun mengungkap berbagai kelemahan mendasar dalam sistem perlindungan konsumen di Indonesia yang mencerminkan tidak optimalnya pelaksanaan regulasi, pengawasan, dan penegakan hukum. Pertama, pengawasan yang lemah terhadap rantai pasok bahan baku farmasi menjadi celah utama yang memungkinkan masuknya zat berbahaya seperti etilen glikol IJ dan di etilen glikol DEC ke dalam produk obat sirup. Produsen dan pemasok dapat melakukan kelalaian atau bahkan pelanggaran tanpa deteksi awal dari lembaga pengawas seperti BPO, menunjukkan tidak adanya sistem audit yang ketat dan menyeluruh terhadap kualitas bahan baku. Kedua, sistem pengujian, mutu dan uji keamanan produk sebelum beredar di pasaran masih bersifat administratif dan cenderung formalitas, tanpa pengujian laboratorium yang benar-benar akurat dan mendalam pada setiap batch produk. Hal ini menunjukkan kurangnya standar pengawasan farmasi yang berlapis dan berkelanjutan. Ketiga, dari sisi konsumen, minimnya edukasi tentang hack-hack konsumen dan rendahnya akses terhadap informasi obat yang aman membuat masyarakat sangat rentan terhadap produk berbahaya. Tidak adanya sistem pelaporan dini dari konsumen dan lemahnya respons atas keluhan masyarakat juga menambah panjang daftar kelemahan tersebut. Keempat, penegakan hukum terhadap pelanggaran perlindungan konsumen cenderung lemah dan tidak memberi efek jera. Terlihat dari putusan pengadilan yang hanya memberikan ganti rugi kecil kepada korban dan sanksi pidana yang tidak mencerminkan skala kejahatan yang terjadi. Kelima, tidak adanya mekanisme tanggap darurat atau lembaga independen yang khusus mengadvokasi hak konsumen dalam kasus besar seperti ini menyebabkan penanganan menjadi lambat dan terfragmentasi antar lembaga. Semua hal tersebut menandakan bahwa konsumen di Indonesia masih belum menjadi prioritas sistemik dan lebih bersifat reaktif daripada preventif. Kasus ini seharusnya menjadi momentum besar untuk melakukan reformasi menyeluruh terhadap sistem perlindungan konsumen, khususnya di sektor kesehatan dan farmasi, rekomendasi, dan upaya preventif untuk mencegah terulangnya kasus serupa di masa mendatang. Diperlukan serangkaian rekomendasi dan upaya preventif yang menyentuh aspek regulasi, pengawasan, edukasi, serta penegakan hukum secara menyeluruh dan sistemik. Pertama, penguatan sistem pengawasan mutu, obat dan bahan baku farmasi harus menjadi prioritas pemerintah melalui BPOM. Perlu mewajibkan setiap produsen untuk melakukan uji cemaran toksikologis seperti etilen glikol IJ dan di etilen glikol DEC secara ketat dan berkala, serta memberlakukan sistem pelacakan digital traceability terhadap setiap bahan yang digunakan, mulai dari pemasok hingga produk akhir.
Kedua, perlu dilakukan reformasi regulasi farmasi dengan merevisi kebijakan yang mengatur izin edar obat dan pengawasan distribusi bahan kimia, termasuk pengetatan persyaratan bagi pemasok bahan baku, agar hanya pihak yang memiliki sertifikasi dan izin resmi yang dapat beroperasi. Ketiga, peningkatan transparansi dan akuntabilitas BPOM dan lembaga terkait sangat penting. Hal ini bisa dilakukan dengan membuka akses publik terhadap hasil uji laboratorium, daftar produk aman, serta sanksi yang dijatuhkan terhadap pelanggar hukum. Keempat, edukasi publik dan pemberdayaan konsumen juga harus diperkuat. Konsumen dilatih untuk memahami hak-hak mereka, membaca label produk dengan kritis, serta didorong untuk melaporkan keluhan secara aktif melalui saluran resmi. Upaya ini bisa didukung dengan kampanye nasional oleh Kementerian Kesehatan, sekolah, dan media massa. Kelima, penegakan hukum yang tegas dan berkeadilan perlu dilakukan terhadap setiap pelaku usaha yang terbukti lalai atau melakukan pelanggaran. Vonis pidana dan denda administratif harus proporsional terhadap dampak yang ditimbulkan agar memberikan efek jera dan menumbuhkan budaya cohabitation dalam industri farmasi. Terakhir, pemerintah dapat membentuk lembaga pengawasan independen atau memperkuat fungsi lembaga seperti Badan Perlindungan Konsumen Nasional BPKN sebagai pengawas eksternal terhadap kebijakan obat dan makanan. Dengan langkah-langkah ini, diharapkan sistem perlindungan konsumen di Indonesia dapat bertransformasi dari reaktif menjadi preventif dan benar-benar menjamin keselamatan serta kepercayaan masyarakat terhadap produk yang mereka konsumsi. Terima kasih.